munkundire mwese umwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye nkuko abanyepolitiki bakunda kuvuga, abafise cinshi n'abafise gikeyi, abirabura n'abafise inzobe, abavyibushe n'abonse, umwe wese uko Imana yamugize. Munkundire ndabaramutse mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. N'umunezero udasanzwe kuri jewe kuronka umwanya wo kusangira namwe ijambo ry'Imana, na cane cane muri iki gihe kidasanzwe twegereje umunsi wo kwibuka ivuka ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ndashimiye abatanguye gukora mwene data Vincent ku majambo Imana yamurungikanye, yatubwiye cane ko kizira kwiganyira, ahubwo duhimbaza Imana ishobora kuduhindurira ibihe. Turashimiye kandi n'amakorari yabanje akadufasha, hanyuma yatujanye mu mpwemu ya Noeli. Imana ibahezagire gose. Nari kubashimira birenze ngaha, mugabo urabona hasigaye bakeyi, abandi bamaze kubandanya ibindi bikorwa, kandi Imana ibahezagire, baduhezagiye n'ubutumwa babwumvise. Mugabo mama ndongeze ko akantu, nashimye danse yabo igenda uku, no kuvuga ni danse ijanye n'imyaka yabo. Urabona n'imyaka y'abakiri bato, baracari bato, ntibariko barasaza. Sinavuze ko basaze, navuze ko bakiri bato, bose barajana. Imana ibahezagire gose, hezagire na korale ndaramirije. Umutwe w'amajambo rero uno munsi tuvuga tuti mu gihe kidasanzwe Imana igira iki? Ikora ibidasanzwe. Mu gihe kidasanzwe Imana igira iki? Ikora ibidasanzwe. Turi mu gihe kidasanzwe rero, turi mu gihe isi yari mu kangaratete. Abantu benshi bari kure y'Imana, ntibari bazi ingene bashobora kwivamo. Mugabo Imana ikora ibidasanzwe, irungika udasanzwe, ariwe Mwami wacu Yesu Kristo tuzibuka ku munsi wa gatatu. Ariko n'imbere yaho nagomba tugira urugendo rw'ibintu bimwe bimwe bikuru vyatanguye bitwerekeza ivuka ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Turavuga ku rugendo marayika Gaburiyeli yagize. Ubwa mbere yagize mu miryango ibiri, yagize kwa Zakariya na Elizabeth, hama yongera agira urugendo rwo ku nkumi Mariya. Inkumi yari ikowe, ntiyari yarasabwe irembo Mariya gusa, yari igize gute? Yari ikowe. Ngaha harabaca biyumvira ati mbe asha jewe ko namaze kwiyandikisha muri mukunzi wanje, tiyaba ari jewe byari kugenda gute? Niyo majambo tuza kwifadikiza cyane. Reka dusome igitabo ca Luka, nico tumara mu mwanya munini kuko niho hari ayo majambo. Dusome majambo make kugira ngo adufashe kutahura izo nkuru. Luka igice ca mbere umurongo wa 5 kugeza ku murongo w'8 niho duhera. Mumbabarire, Luka igice ca mbere dusome umurongo wa 11 kugeza ku murongo wa 13. Luka igice ca mbere umurongo wa 11 kugeza ku murongo wa 13. Maze marayika w'Umwami Imana aramwiyereka ahagaze iburyo bw'igicaniro bosereza kw'imibavu. Zakariya mubonye ahagarika umutima, ategwa n'ubwoba. Umumarayika aramubwira ati ntaco utinya Zakariya, kuko ivyo wasavye vyarumviswe. Umugore wawe Elizabeti azokuvyarira umuhungu, uzomwite Yohana Semeni. Amen. Tugende kandi kurundi rugendo rugira kabiri marayika yagize kugira ngo tubifatanye, hama tuce tuyaga ico Imana yashitse ku mutima wanje. Ku murongo wa 26 havuga ngo, kandi mu kwezi kwa gatandatu umumarayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu gisagara ca Galilaya citwa Nazareti, ku nkumi ikowe n'umugabo yitwa Yosefu wo mu nzu ya Dawidi,
izina ry'iyo nkumi ni Mariya. Umusore mwamaze kumva ko ari Yosefu. Yinjira aho ari aramubwira ati na mahoro ugiriwe ubuntu, umwami Imana ari kumwe nawe. Ariko ahagarika umutima cyane kubw'iryo jambo, yibaza iyo ndamukanyo yariyo. Umumarayika aramubwira ati ntacu utinya Mariya, kuko ugiriwe ubuntu, umve uzosama inda uvyara umwana, uvyara umuhungu, uzomwite Yesu. Semeni amen. Dusome kandi ahandi hantu turiko turangiza gusoma 39 aho nyene muri Luka. Muri iyo minsi Mariya aritegura agenda yihuta aja mu misozi mu gisagara c'Ubuyuda, yinjira mu nzu kwa Zakariya umugabo wa Elizabeti. Maze Elizabeti yumvise indamukanyo ya Mariya, umwana ari mu nda, umwana akinira mu nda. Elizabeti yuzuzwa mpwemu yera, avuga n'ijwi rirenga ati mu bagore urahiriwe, n'imbuto yo mu nda yawe irahiriwe. Kandi iryo teka ryo kubona nyina w'umwami wanje aza kundamutsa ndaritewe n'iki? Kuko ijwi ry'indamukanyo yawe ryinjiye mu matwi yanje, umwana ari mu nda akikina muri jewe n'umunezero. Kandi hahiriwe wewe, kuko ivyo wabwiwe n'umwami Imana bizoshika. Semeni amen. Aya niyo majambo tugomba tumare ku mwanya. Twavuze umutwe w'amajambo turiko turavuga nuko mu gihe kidasanzwe Imana ikora ibidasanzwe. Iki cari gihe gikomeye, ubwa mbere ku ruhande rw'ishengero, kandi cari gihe gikomeye no mu buzima bwa Zakariya na Elizabeti. Bibiliya itubwira yuko aba bantu bari abantu bubaha Imana. Zakariya yari umuherezi, kandi na Elizabeti yari mu muryango w'abaherezi. Kandi usomye ubona yuko ari abantu bubaha Imana, bagendera mu babwirizwa yayo, bubaha ivyagezwe vyayo, atana kimwe bakororera hasi. Mugabo ico gihe bari bafise ikibazo ngo nta mwana bari bafise, kandi ubuganga nibaza ko bwari bumaze kubahebuza, bukabwira buti mwebwe rero genda mwiyakire, mukorera Imana, mutazira Imana, kuko imyaka yanyu, wewe uri ingumba ya waramaze dugushikana menopause ya myaka 45, urabona ko munakuze, genda gusa mugo mukorera Imana. Nivyo nibaza. Ariko urabona yuko bari bakuze, ariko babananije bakorera Imana. Hama niho tubona Zakariya ariko arakora igikorwa ciwe c'ubuherezi, kandi uwo munsi ngo niwe yararamukiwe kuja kotsa imibavu nkuko vyari bitunganijwe. Ishengero ngo riko rirasengera hanze, aho dufate kwa hera aho urusengero hera Imana hari ngaha, abandi turiko dusengera hanze, sinzi Zakariya muri twebwe wariwe dusengera hanze. Arinjira atangura guhereza, ubwo nyene umumarayika arashitse, acagira ubwoba ati ntacugira ubwoba wewe Zakariya, kuko ivyo wasavye vyarumviswe. Bwira mugenzi wawe ti mwene data, ivyo wasavye vyarumviswe. Ivyo wasavye vyarumviswe. Ariko Zakariya tubona ko yagize ubwoba, kandi tubona ko yakekeranije. Abwira umumarayika ati none jewe ivyo umbwira bishoka gute, ko ndumutama n'umugore wanje n'ibindi. Umumarayika nijwa kaze avuga ati ndi Gaburiyeli. Sizi ko murabona abantu babategetsi yari karavuga n'intumwa ya president yivuze, arakubwira uzawumva telefone ngo bivuye hejuru. Hari uwundi muntu yagutelefone akubwira n'ikintu niyo kiba kitari ciza, akubwira ngo ndiwo muri presidence. Hari abandi bantu mu bihe vyaheze ataraba hari ubu, iyo nkuru n'abahari ubu barayizi ntibompaririza. Hari umuntu wo muri presidence yahora telefone abantu akababwira ngo akaruyika
bondo commande ya fake itariyo ngo niyo muri presidence kugira ngo bamuhe ibintu. Mugarazi muri presidence uvyonze nkuko baragushira kw'intoki. Ntihagire uzobigira. Ngo azarabesha abantu ngo no muri presidence. No kuvuga ndi Gaburiyeli namabagaze mu nyonga z'Imana. Naje kubonana nawe ngo ndakubwire iyi nkuru nziza atari kutavyemeye. Uragobwa ururimi uzosubira kuvuga ibi bibaye kuko bizoshika mu gihe cavyo kuko utemeye ijambo wabwiwe. Ni ngombwa ko twumva ico Imana ivuze bene data. Abantu benshi ijambo ry'Imana rirababwira ntibavyemere. Benshi bazohanwa bagwe mu muriro. Imana izoshitsa ico yavuze, ariko wewe wanse kumvira abakozi b'Imana nta kundi uzoja mu muriro. Maze tubona Mariya amaze kubwirwa aya majambo we yaremeye. Aremera. Mugabo abanje kubaza kuko we urazi Mariya na Zakariya n'abantu babiri batandukanye. Mariya yari umujene yiteguye kwigirira mariage, ntiyigeze asaba ikintu na kimwe. Na namwe dusoma muri Bibiliya ko Mariya yasavye ngo azobe nyina w'umukiza, eka akaza yumva ngo azovyara umwana. Arabaza ati none ivyo bizoshika gute? Jewe uko ndi ngaha sindamenye icitwa umugabo, kuko naho yari umujene, naho yari akiri muto, arazi neza kugira ko umuntu avuke ubugore n'umugabo canke umukobwa n'umuhungu bategezwa kuryama. Avuga ati jewe ivyo bintu ntavyo ndamenye. Ariko umumarayika, murabe umumarayika ngaha ntiyamukariye. Aramubwira ati ntugire, mwe muyera azokuzako, igitutu c'isumba vyose, ubushobozi bw'isumba bwose buzokuzako, maze uzosamya inda. Nta wundi muntu dusoma muri Bibiliya yasamye inda muri ubwo buryo. Nibiriko biraba ubita insemination artificielle, nahone ntabwo ari igitutu, ntabwo ari pokea. Ndabajya bavuga ngo pokea, ego turakira imigisha ivuye ku Mana kandi turavyemera. Mugabo hari igihe biba bitari ivyo, barakubwira ngo pokea inzu, ukibaza ninde yayisize ngaho kugira ngo ndayitore. Ariko nabijya insemination artificielle bafata imbuto z'umugabo bakazishira mu buhinga, bakazishira mu mugore. Ariko ntaho tubona iki, no kuvuga ni iki kintu kidasanzwe turiko turavuga yuko mu gihe kidasanzwe Imana ikora ibidasanzwe birengeye ubuhinga bw'abantu. Ubuhinga bw'abantu bwari uko kugira umuntu avuke ategezwa kuba abantu babiri badasanga igitsina baryamanye. Ariko Imana ikora ibidasanzwe. Mu buhinga bw'abantu bwari uko abantu bavyara bagire ku byaka kanaka bayirenganye Imana abataba bakivyara. Ariko mu buhinga ivyo bintu vyose Imana imaze kuhashika irabirenganya. Zakariya na Elizabeth baronka umwana mu myaka yabo y'ubukuzi. Kandi urabe neza n'igihe Gaburiyeli yabwira Zakariya ko azovyara umwana, yaramuhaye n'izina. Amubwira ati uyu mwana azitwa nde? Azitwa Yohana. Hari ikintu cyantangaje ubananije gusoma, burya Imana ikoze icikoze abana b'abantu ntibashobora gutahura. Yohana amaze kuvuka, usomye muri iki gice nyene ku murongo uhereye ku murongo wa 57 kubandanya aho bavuga ukuvuka kwa Yohana, tubona ku munsi w'umunani nkuko imigenzo yabo yari iri, niho bamujana gukebwa kandi bakamwita izina. Abantu batangura kuvuga ngo tumwite ngo mwite Zakariya izina rya se. Nyina ati yambara ni Yohana. Abantu none mwebwe iwanyu nta mu Yohana ariho, umwita gute? Ngomba ndakubwire mwene data, Imana iramusikora. Ntibisobanurwa ko ufise umuntu akuvugira ngo we kutagira kuvugira ntuzoronka akazi. Imana ikoze irakora. Ngo we kutagira kuvugira, we kutagira ibi, abantu barabisha amaso y'abantu, ariko Imana ikoze ikoresha ubushobozi bwayo. Turabona rero ibi bintu bihambaye vyakozwe. Nagomba ndababwire ibintu nakuyemwo
muri aya majambo. Ikintu ca mbere, nturabe ubunini bw'ingorane ziri imbere yawe, ariko urabe ubushobozi bw'isumba byose iri kumwe nawe. Amen. Turi kumwe. Reka ndagasubiremwo. Nturabe ubunini bw'ingorane cyangwa uburemere bw'ibibazo biri imbere yawe, ariko urabe ubushobozi bw'isumba byose iri ku ruhande rwawe. Zakariya yaravye ibibazo afise, ibibazo bisanzwe by'imyaka yabo na Elizabeth acabona ati ntitukivyara. Mariya araba ico ubuhinga buvuga ko adashobora kuvyara, ko adashobora kuronka umwana hatabaye kuryamana n'uwundi muntu. Ariko isumba byose yari mu ruhande rwabo bose, yaratumye igitangaza ikidasanzwe gikoreka. Niyo igiye gutuma ikidasanzwe gikoreka mu bugingo bwa mwene data. Iyo nyene ihambaye isumba byose iri mu ruhande rwawe nanje, niyo ifise ububasha bwo gukuraho no gushitsa ico abantu babona ibidashobokera abana b'abantu imbere y'Imana ko bishoboka. Ikigira kabiri nize kuri aya majambo bene data. Ikigira kabiri, aha ndagenda nitonze buhoro buhoro, mwebwe nta ngorane. Ikiryoshe nta n'izuba ryinshi rihari, kandi ikiryoshe n'isaha ndayibona, byose bigenda bijanye. Hasi ndabatevye. Ikigira kabiri, kuba Imana itarakwishura suko yanse canke itumvise amasengesho yawe, ariko itevye kugira ikwishure mu gihe gikwiye kandi iguhe ibidasanzwe. Semeni amen. Kuba Imana itarishura suko yanse ivyo wasavye canke itavyumvise, ariko igomba kuzokwishura mu gihe gikwiye kandi gukorere ibidasanzwe. Usomye aya majambo, Zakariya nivyo yari yarasavye umwana, kandi biboneka ko yari yasavye umuhungu, ariko uravye umwana yaronse umwana adasanzwe. Na Imana yamutebeje suko yari yanse ivyo yasavye. Nico gituma ubona marayika amubwira ati ivyo wasavye vyarumviswe. Umurongo wa 15 tuhasome ngo kuko azoba mukuru mu nyonga z'umwami Imana, ntazonywa. Ndiko ndakoresha Bibiliya yahinduwe, mushobora abafise Bibiliya za kera murashobora kubona ko hariho itandukano gatoya. Ntazonywa umuvinyu canke ikiboreza na kimwe, azokuzuzwa mpwemu yera uhereye kiva mu nda ya nyina, kandi azogarura benshi bo mu Bisirayeli bumvire umwami Imana yabo. Azoyiza imbere ari n'umutima wa Eliya n'ubushobozi bwiwe, agarukane imitima y'abavyeyi ku bana. Imitima y'abavyeyi ku bana n'intabarigwa azisubize ku bwenge bw'abagororotsi, ategure ubwoko bw'umwami Imana butungane. Urumva yuko Yohana yaragiye kuvuka, ntiyari umwana asanzwe. Birashoboka, sinzi ibyo uriko wasengeye, sinzi Yohana wawe uwariwe, kuko kubwanje Yohana n'ikintu cyose wasengeye kimaze igihe kirekire, sindabizi. Mugabo kuba Imana itarakwishura suko ivyo wasavye itavyumvise canke yavyanse, ariko igomba kugukorera ikidasanzwe. Ujya mujama yakurondera wewe nkumi
ya Imana yavyanse igomba izoguha umuntu mwiza muzobana amahoro. Musore ujya mukobwa urabona none jewe Mana nashaka kurongora muri 2024 none iraheze. Acana nayo. Imana igomba igutegurira ikintu ciza. Bijya bintu wagomba kudandaza mwene data ukabona biriko biranka. Acana nayo. Imana irikira gutegurira ikindi kintu ciza. Kaya kazi wari kurarondera ugerageza ubona wanka bagucenga bagucenga cararara iyo Imana iguteguriye ikintu ciza cyane. Kuba Imana itaratwishura shuko yanse canke itavyumvise ariko iturindiriye igomba idukorere igikomeye. Ikigira gatatu, naho Imana yotevya kutwishura guma ku Mana kandi ugume mu gikorwa cayo. Naho Imana yoteba kukwishura, naho Imana yoba itarishura, naho Imana yoba itaravuga kuko ntihinduka iguma ari Imana ishoboye byose, guma ku gikorwa cayo. Abantu baratubereye akarorero. Usomye urabona ko Zakariya usomye ku murongo wa 5 na Elizabeth bagumye ku Mana ngo baguma bubahiriza amabwirizwa yayo n'amategeko yayo n'ivyagezwe vyayo, ntibigeze basubira inyuma. Hari abantu benshi basubira inyuma, barasaba ikintu Imana uko basenze babona Imana iratevye ugasanga yarabihevye, ugasanga n'ibikorwa yahora akora mu bikorwa vy'Imana ati ugasanga n'ingene yahora atanga mu ishengero ngo ntangira ubusa ukiacha unaenda, ariko Imana iguma ari Imana. Tubona yuko mubona Zakariya Imana yamusanze he? Ugira yamusanze kurigara, yamwishuriye kurigara. Mwigeme yamwishuriye kurigara, none kubitaye ugasigara ugendana n'abantu batubaha Imana. Warakishijwe none ingeso zawe zisigaye zarahindutse, hanyuma ukaguma uvuga ngo Imana ntiyanyishuye. Naho yoba itevye, naho yoba itarishura, ugume ku Mana. Ko bagumye bubaha Imana, bagendana n'Imana, bakorera Imana igihe yabishura. Urumva yari karakorera Imana. Kandi muravye Zakariya ry'amajambo nakujya gukekeranya yagize, biboneka yuko hajya Zakariya nkuko nayivuze yari yariyakiriye. Burya hari igihe ushobora guca mu kintu bisaba yuko uvuga uti Mana narakumenye, wanyishura utanyishura nzoguma kuri wewe. Ugasenga igihe kirekire, ukarindira, ugatereza amasengesho, ukava mu cyumba kimwe. Arabasigaye baza mu vyumba umenga ni nko kuraguza canke kwa muganga, ndeka kuvuga kuraguza kwa muganga. Akagenda hariya ngo baraka niho basenga cyane, akagenda bagaseka goya ngo hariya niho bishugwa akagenda hariya mwene data. Imana bajya abantu basenga niyo nawe usenga. Nagomba ngo nk'abakristo tubanze tugire ukwizigira ko Imana itwumva iyo turiko turasenga. Iyo rero ugiye gusengera hamwe n'abandi ni vyiza kuja hamwe n'abandi mu vyumba aho basengera, basenga mu mpwemu no mukuri, gendayo mufatanye gusenga. Mugabo ntugendeye uvuga ngo hariya ngo ngiye hariya niho Imana inyumva. Nk'umukozi w'Imana naka n'amazina barayaguha, ngo nakugiye akagusengera ngo akazucuronga, nakugiye akagusengera umugabo ucuronga, nakugiye akagusengera n'ibindi vyinshi. Ariko guma ku Mana, ibugiye gikwiye Imana izokwishura. Ikindi gikurikira novuga, iyo Imana ikoze ibidasanzwe abasanzwe ntibabitahura. Amen. Iyo Imana ikoze ibidasanzwe abasanzwe ntibabitahura. Yohana avutse ntibatahura igituma yitwa Yohana, bafatira ku byo basanzwe bamenyereye.
ngo mu bwoko bw'iwanyu nta muntu ameze nk'uko, mu bwoko bw'iwanyu nta muntu ashobora gukora ibintu nk'ibyo, mwebwe nta muntu ashobora kugera kuri uru rugero. Ariko Imana twisigiye ni idasanzwe, ntishobora kudukorera ibidasanzwe. Ntihagire rero umuntu, kandi kenshi ngoma ndababwire, hari ikintu niyumviye kuri iki kintu Imana yakoze, kuzivya kugoba ururimi Zakariya. Rero amajambo yari kubatanguye, bari agenda ngo ngo Imana yambwiye uko, ngo mwe muvyumvira gute abantu, ngo sha ngo twebwe mu buganga twize. Dr. Bowazi ntiyaje, ntanyumvise ni sawa. Ntabandi ba doctor bari ngaha, reka turabe ba doctor wa medicine. Ngo twebwe mu buganga twize, ngo mwebwe, ngo webwe, ngo ntimwihende, ngo aho mwarihe, ngo ntimusubira kuvyara. Uwo n'umwana w'umuntu. Ariko Imana mu buhinga bwayo irakora ibidasanzwe, kandi abayo nibo babitahura. Rero ni ibintu bikomeye tubona Imana yakoze. Hanyuma icyanyuma ngomba guherezako, Elizabeth tubona muri iki gihe, muri rugendo Mariya yagize agiye kwa Elizabeth, rwa rugendo rudasanzwe. Aragenda ngo ashitseyo, atanguye kumuramutsa, ngo indamukanyo yiwe yonyene ya Mariya, kuko mwibuke Mariya yari afise inda ya Yesu, kandi Elizabeth nawe yari afise inda ya Yohana. Kandi ivyo Mariya yari yabwiwe ko Elizabeth mwene wabo afise inda, mugabo Elizabeth nitubona aho yari yabibwiwe. Ngo ashitse atanguye kumuramutsa, Yohana acatangura kwikina mu nda n'umunezero. No kuvuga aho Yesu ashitse ibintu byose birahinduka. Yesu niyashika mu rugo rwawe, kajya kajagari kahari kazohagarara. Ashitse ukutumvikana hagati yanyu kurahagarara. Hanyuma ikindi kigira kabiri cabaye, Elizabeth ngo aciye yuzuzwa mpwemu yera, tangura kuvuga amajambo akomeye. Mu bagore bose urahiriwe yewe Mariya, n'umwana wo mu nda yawe arahiriwe. Nanje ngiriwe ibakwe, ngiriwe iteka ryo kuba nakiriye nyina w'umwami wanje. Ati kandi urahiriwe wewe wizeye ivyo, kuko ivy'Imana yavuze izobishitse. Ahantu nayigiye amajambo akomeye. Elizabeth yari gushobora gushavura ati uyu Mariya umwana wanje, urabona umwana wanje namaze kumenya yuko niwe azotangura, niwe integuza y'umwana wiwe. No kuvuga we afise umwana asumba wiwanje, nivyo Imana yakoze. Ni kangahe bene data bashavuranira, mwene data kaza mubonanye, yabona umenga urateye imbere, n'urudarazwa rwawe ruko ruratera imbere, ukabona ahindutse mu maso, ukabona umukristo ahindutse kubera umukristo mwene se yateye imbere. Aya majambo rero turiko turavuga muri iki gihe, igihe twimirije kwibuka ukuvuka k'umwami wacu Yesu Kristo, aduhindure indamukanyo yacu, indamukanyo y'umunezero, indamukanyo yacu, indamukanyo itera amahoro. Nikaga uragenda ahantu ubonye ingene bakwakiriye, ukacuvuga ati yo aha hantu nukuri banyakiriye neza. N'ahandi ushika ukacuvuga ati Mana ndagusavye aha hantu nze kumara umwanya muto, ndavye ingene ujya mu mama andavye mu maso, ndavye ingene ndavye Mana nukuri reka nkure meza hakiri kare. Ni ngombwa yuko indamukanyo yacu itanga amahoro, igatuma umunezero n'uwari afise ishavu rihera, kuko turi abana b'Imana. Turagiye kurangiza. Mu gihe kidasanzwe Imana ikora ibidasanzwe. Ku kidasanzwe kuri Yohana, kuri Zakariya na Elizabeth yari kuronka umwana w'umuhungu. Ushobora kuba ngaha urafise Yohana wawe urindiriye. Yohana wawe ni ikintu wasengeye igihe kirekire kitariko kirashika, mugabo uvuga uti Mana muri iki gihe kidasanzwe nanje nkorera ikidasanzwe, ndagomba unyishure kuri iki kintu Mana.
Yohana wawe ashobora kuba ari akazi. Ndagomba uvuga uti Mana, nasenze kera, nadepoje amadosiye henshi adapasa, atarengana, bandenganya. Mana, muri kino gihe nkorera ikidasanzwe, ukure ibintu byose byotuma bitagenda neza. Nkuko Zakariya Imana yafashe ingingo ati wewe kugira ngo ntibirengane nga kuko utizeye tubanza kukuziba, turakugoba ururimi. Hari ibintu Satani ashobora gushira imbere yawe bishobora kuzibira kushika aho ushaka gushika, aho Imana igomba kushika. Ndagomba muri kano kanya uvuga uti Mana, ndagomba uno munsi Yohana wanje aboneke. Kandi Yohana ikindi kintu cyari cyaramuzanye, yari umuntu adasanzwe nkuko twamaze kubivuga. Bibiliya iratubwira ko azoba mukuru mu nyongahimana, kandi azogarura benshi mu Bisirayeli bumvire Imana. Turagomba uno munsi ubera umunsi mudasanzwe. Karibu ubabera umunsi udasanzwe ku bantu batarihana, bahaguruke basabe Imana imbabazi. Uno munsi tubera umunsi udasanzwe kuri bajya basubiye inyuma, bagaruke ku Mana basabe imbabazi. Kuri bajya batarihana baze ku Mana bihane. Kuri bajya bandi turiko turavuga uvuga uti Mana, uyu ni umunsi udasanzwe, iki ni igihe kidasanzwe. Muri iki gihe twimirije kwibuka ivuka ry'umwami wacu Yesu Kristo, ni igihe nanje nshaka gukorerwa ikidasanzwe nk'icyo wakoze ugakorera Zakariya na Elizabeth. Ntiwaravye imyaka yabo, ntiwaravye ko bamaze kurengana imyaka, ko Elizabeth ari ngumba, warabikoze bararonka Yohana wabo. Nanje ibi bintu byose byombuza kuronka Yohana wanje no muzi, ndagomba biveho mu izina rya Yesu. Ndagomba duce bugufi rero dusenga Imana. Turasengera imigwi ibiri. Umugwi wa mbere tugomba ko uhaguruka ukaza hano imbere, nimba bahari abantu batarakira umwami Yesu. Ni mwebwe nyene twaje kubwira ati niki gihe kidasanzwe, nta kindi kintu kidasanzwe mwokorerwa atari kwakira umwami Yesu. Turabahamagaye mushike ngaha. Turaguhamagaye kugira ngo uze wibuke umunsi mukuru wa Noel, uhimbaze uko uzoshobora kose, mugabo uvuga uti Mana wakoze ko nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza. Hari abandi basubiye inyuma, basubira inyuma baraheba Imana. Ndagomba iki gihe kibabera igihe kidasanzwe. Hari akaririmbo nibaza ko mutakazi karampeza agiye ndiko ndategura rino jambo, kavuga ngo matendo ya Mungu yapita fahamu. Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini mapito ya Mungu kwa mimi yafahari. Lakini mapito Mungu kwa mimi yafahari. Njiani sijui maana ya yote, lakini nitayafahamu. Kwa nini kuzisumbukia kwa bure tabu na shida zangu? Kwa nini kuzisumbukia na shida? Iyo ndirimbo yarampezagiye cyane. Wari kuza kumuhira ku mugoroba ejo twaguma tuyiririmba, mugabo umukenyezi ntiyarazi gituma ndayiririmba. Nashaka
azoyiyumvire ngaha nyene tuko turayihimbaza. Yarampezagiye gose kubw'aya majambo. Ivy'Imana ikora ingene ibikora mu buryo budasanzwe ntitubitahura. Tugomba dusengere umuntu n'umwe. We twasavye abafise Yohana wabo bariko barasaba nabo bahaguruka. Ufise ikintu wasengeye igihe kirekire Imana itarishura, nimba uriho nawe uhaguruke kugira ngo abakozi b'Imana bagusengere. Kubera igihe kidasanzwe c'Imana igiye kugurura igukorere igikomeye. Uhaguruka huri, uhagurukane ukwizera. Murakoze. Sinzi mubandanye n'akaririmbo mwateguye kajya karaki wanje nasavye, yari composition yiwanje nasavye kari mu Giswahili mugabo mwebwe mubandanye uko iwanyu. Haleluya. Murakoze. Bandanye muhaguruka. Ndabona abantu benshi muri ko murahaguruka muvuga muti hariho ndafise Yohana wanje. Yohana wanje ni iki? Mugabo ntahura ko Yesu wamaze kumwakira. Jewe iki kintu ndagomba ikintu kidasanzwe, nizigiye Imana kinkorere. Uyu n'umunsi udasanzwe, n'igihe kidasanzwe, ngomba gukorerwa ikidasanzwe. Ariko ikidasanzwe na mukuru twifuza n'abantu bashitse ngaha basubiye inyuma canke batari bwakire umwami wacu Yesu Kristo. Dusabe abakozi b'Imana bashike ngaha. Zogira kuca busa